Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut erzielen ech iech nees ee vu menge bekannte Witzer oder och Anti-Witzer aus mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An zwar de Witz Nummer 11, Am Summer. En enttäuschten Tourist sot, Reent et hei eigentlech ëmmer? De Patron vum Hotel, Neen, am Wanter schneit et. Hohoho. Donc la blague s'appelle Durant l'été et c'est un touriste qui est déçu, il dit, Dites, est-ce qu'il pleut toujours ici en fait quoi? Et le patron de l'hôtel il répond, Non, en hiver il neige. So uh, a disappointed tourist asks, um, Does it always rain here? Why is it always raining? And uh, the boss of uh, the hotel he, he answers, No, during the winter it's snowing. Voilà, dat war et schonn nees. Méi där Witzer fannt der op mengen Internetsäiten exercice.lu, grammaire.lu oder hei am Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. A fir déi wou gären déi Lëtzebuerger Verbe léieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer an och englescher Iwwersetzung. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.